kad volim. Ne mogu da volim bez okidača, jer ja sam princeza smijeha i plača. Ne mogu da volim ako tugu ne nadglasam, ton moje ljubavi je zvonak i jasan. I uvijek dajem signale, ozbiljnom konverzacijom ili kroz šale. Nemam ja uvijek za sve nadahnuće, kišu sreće ili roletnu mraka na srce navučem. Nekad nešto pošećerim, a nekad posolim, za dobro živim i postojim. Ja ljubav pišem perom, a slikam i kistom, družim se sa suncem, vjetrom i kišom i hrabro zasučem rukave da prebrodim vrelinu ljubavi, a i njene orkane. Desi se da izgubim sve druge osjećaje, al prati me šesto čulo, ljubav je u meni nadahnuće, naboj i čudo. Pomrčina kad obuhvati sve, ja tad sijam, pod okrilje osmijeha sve skupljam i savijam. I svaki je moj pravac i moja kosina, hitam brzinom svjetlosti od Sahare do Sibira. Ispunjavam svaku šupljinu i međuprostor, niz čega stvaram lijek, neutrališem otrov. Vatra sam koja prži sve do temelja, u jednom mahu ubijam smrt, ljubav je u meni utemeljena. Voćka sam kojoj je ljubav najljepši kalem, s njom spajam nespojivo i rastvaram kamen. Ljubav je u meni čvrst bedem, ona ne može da se napravi, urođena je u srcu, nosim je kao beleg. Jato sam zvijezda nebeskom svodu, ljubavlju pobjeđujem svačiju sujetu i zlobu. U duši mi je čitava panorama, kad volim, dižem se iz pepela i poražena na koljena padam. Ljubav je moja jača strana, ne dam joj da padne na pola koplja, ona je u meni uklesana i s njom mane vješto nuliram, dajem je tovarima nikad na gram i sve što dotaknem u ljubav pretvaram. U meni je ljubav kao čovjek alav, kad volim biće mi raste, kao drvo na sve strane se granam. Tad u meni ratnik 100 puta oživljava i 100 puta gine, ne bojim se vatre, plamena ni grmljavine, ljubav diže i od lošeg spasava. Tamo gdje dim vidiš, tu se vatra rasplamsava. Znam, kada mi se jezan iz kičmu spusti i svo tijelo prožme, tad živa sam jer volim do kostiju i gole kože. Čak i kada mi se srce bude steglo, umakaću u dušu, pisaću suzama i mastilom i jednom kad dođe vrijeme da mrem. Oprostite mi što sam znala da volim, ja drugačije ne umijem. Sreća. Onaj nema mnogo sreće ko se s tugom stalno sreće. Biti srećan je vrlina kad si čovjek i ljudina. Rekla, kazala, šta si čula, u sreću se ne računa. Gdje je mnogo ljubomore, tu sreću skroz ogole, dok na vrata ne pokuca, sreća se stalno smuca. Pa se pitaš, ona gdje će, što ja nemam više sreće. Promijeniš ti razna stanja, bez sreće njenog susretanja. Neki žure, sreću grabe, džaba trče, sve im džabe. Neko uvijek sreću kvari, sreća nije brdo para na kamari. Sreća nije avantura, nit kad hodaš koje kuda.
Sreću čine male stvari, čovjek živi pa ostari. Što se zovu tek sitnice, kod bogatog i skitnice. Ti na sreću pazi strogo, da bi bila ona s tobom. Mnogi bi da sreću stignu, ona voli mir, tišinu. Krivulja. Kvadratura kruga. Idem, ali ne znam kome, kad i kuda. Kocka i kvadar, uvijek sam spremna i kadra da sve dignem na viši stepen kubni. Pošla bih, ali ne znam s kim i kud bih. Suprotnost stvara dijagonala iz mog ugla gledanja. Njena je drugačija i prizma i ne mora niko da prizna da veže život nit algebre. Pošla bih, ali ne znam kuda i gdje. Prosipam prah sjemena, idem iz suprotnog smjera, dijelim brige na decimale, što su se brzo rađale i cvale. Uzimam jačinu aksioma iz toga, u ruke uzimam Newtonov zakon, razapinjem volju ko klatno, dajem joj najveće ubrzanje, tvrdim i svima dajem na znanje da sam ostala i bila uvijek sklona, da ne završavam se zarezom i tačkom, jer ja uvijek idem, borim se i volim beskonačno. Čašu otrova ispijam do dna, zbog tebe bos po trnju hodam, sve što radim to je bezglavo, a ti ponašaš se kao da se ne znamo. Molim te, samo bez osude, možda će neki ljudi da se čude. Tvoj osmijeh djelovao je na mene zarazno, ali uzalud sve je bilo prolazno. Pod nogama sve više gubim tlo, borim se da isječem ovu bol, jača u meni. Nemam makaze, boli nam dušu slome u nakaze.